Apa? Benar apa saja? Ci benengang berita. Inggih, Bu. Kecelakaan di Pacung, satu orang tewas. Aduh. Ingat cerita. Ané busan ingat cerita. Inggih, inggih. Di uling jamur lebih. Inggih. Air di pantai lebih, bok pakeh. Iki. Bener, nasi kotak cuma piguling, cuman barang. Aja. Iya. Iya, saja. Di sisi tahan sini. Cik iyo. Boleh nasi kotak, eh? Nyop, Dar. Oh, nah, nah. Ini kita campur kali nah. Ci ngenah, ci sing ngenah apa, ci? Apa, ci sing ngenah? Kéto nak menyanggra. Daerah Badung, Badung, yang Badung. Betutup, Pak. Betutup, Pak. Ini sia, apa ada guling, Pak. Cuma aja mau gerak. Pak, mau gerak. Kayangné ngigel di umah cang, nah, koi kal bang cang. Apa? Koi. Koi itu apa? Si seneng koi, ci. Apa? Koi, ci, kalian kan ngepres dalam itu badan koi. Itu koin tuh. Dingeh ci munyiné. Badung sing ngelah mangku, Tabané Gianyar ngelah mangku. Mangku makacang di Badung, cil melengah, cil orang sing ada mangku. Woi, ada. Tadi jangan dua ji. Tuh, boleh. Ini ada. Tuh. Ada berarti sing main ke Badung. Nawang Gianyar aja kapan ini. Boleh ke Badung, mangku makacang. Maksudné ci ora di mangku? Cang di mangku. Lah, apa mangkuné? Oh, cang di mangku. Mangku apa? Mangku bulaan. Mangku bulaan, ngurus bulaan. Rumah, cang ini. Masa? Iya. Serius? Oh. Engkén yang ngantep, engkén ngantep besok. Oh, bener ngene. Nah, udah aku pindah. Bisa sing orang-orang gitu ya. Engkén. Kene, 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 kene. Oh. Langsung mau medal, kayaknya. Ini, ya. Langsung bulaan ya. Oh iya, bulakné. Ini gitu kan. Buat bulakné, buat. Nah, agak lugrek. Betul, gén? Nah, masih kapal. Itu, itu. Nah, nah, nah. Ini, ini, Ci. Nah, plak, plak, nah, plak, plak, nah. Gua sing bisa ninggal barong, tengil, bohong, ya. Nah, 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 plak, plak. Cai iko nih. Ya, iko apa di samping? Iko mau pilot, kan? Ini kok gini. Sing iko nih. Apa? Buntut. Iya, mau ke apa lah di bungut mau balik. Abang goyang. Abang goyang, abang goyang. Asik, asik. Semeton titiang sareng sami. Wénten ring Sejebak Kuang. Gianyar. Kuang, cuy, Jebak. Kuang lho orang. Uling Kuang. Uling Ketewel. Oh, liak-liak posisi, mana sakti-sakti liak di tengah-tengah agak terbunyi dia. Tadi sumaka nyanyi. Siah. Oh, bajak ci ngorta jadi bung beci ngundang. Ci bro dayang ci. Liak. Yén ada mirip luwek melajah ngeliak mulah guru ngelah kepala sekolah. Ingetang. Nu suasana libur. Nanti mulai semester depan, silakan. Sekarang jangan. Karena ini sudah mangku anyar. Bol mangku anyar lebih harum daripada. Cang itu aja. Sing cang orang. Cing, nah, iban, cing orang, dia cing mengait-kaitkan alim. Tidak mengkaitkan dengan siapapun. Karena saya bukan tukang kait. Yén ada mirip semeton titiang sareng sami wikan ngwikanin sajeroning Desti Tluh Anerang Jana. Pangeliakan tumpang 11, tumpang 7, tumpang 21. Dadi ané madan Cicamrura. Dadi ané madan Cicamrura. Lain gampil lo. Yang gua gini, lain gua sebelum juga. Beli apa aja perlu? Kerjaan ini. Bisa melajah dija muruk. Ngomong muruk. Demi. Nyén guruné. Dija maan sabuk, apa merek sabuké? Levi's. Iya. Untuk ya. Sané sira ngwikanin anak lo seksi sing macelana. Icing, boy. Anak lo, anak si, anak ranjana. Anak lo, anak seksi sing macelana. Anak lo, anak si. Anak lo sing macelana. Orin ya main cang. Susah. Oh, anak lo, anak seksi sing macelana. Ai, jarang. Iya, nih. Oke. Ratu Ida Dané sareng sami. Om Santi, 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 Om. Oh, ngajar, Cit. Hei, hei. Hei. Tugas tuh kan. Wah, pada bangké. Hébat tuh. Ngigel di pura, penontoné uli di sétra majalan. Parkir di terjun. Di air terjun man parkir hébat. Kayang pemudané sigap misi oléng bedik. Dia parkir lurus saja, Bro. Ten, ya, pokoknya wénten timpal yang ngantos itu, yén sing ada berarti timpal yang hilang gitu. Tapi top penyanggra Gusti Suryan titiang sané wénten ring peng luar biasa, uling di parkir miring ngantos niki di jaba langsung ke perantenan misi maan kotak, misi babi guling. Mula top. Wah, gua suka gaya lu semua. Sing gelem agak pilek. Tapi yén iraga gelem né. Bun aké pang seger, sing nyak pang seger, ké betarané gelem pang sing kéngkén, yang penting sudah di watangan kan. Mau hidupé punya bu ngancan suka né. Yén nyak seger guminé iraga gelem. Pidan iraga seger guminé gelem. Paling ngalih tongos ngigel nak ngupah sing ada. Iraga seger terus. Jani banyak iraga gelem-geleman, jeg liu calonarang mangkin, calonarang bingkuan, calonarang. Linggih, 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 linggih. Aduh, pas ramé nggih, yang penting sami polih ngaran nonton di belakang polih, ugi disiarkan langsung di lima stasiun TV nih. Antara lain ada Beng TV, Memenci TV, Gombal TV. Aduh, yang ngomong-ngomong jani TV digital, kayang calonarang digital. Pidan calonarang virtual, kayang liak virtual. Wah, guminé bu soléh-soléh jani. Yén pidan ada nak mau berangkat kija-kija harus orang ngajak panak, jadi cukup nelpon wé. Itu guminé tuh. Nggih, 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 nggih. Waduh, di warung balik cerumuk. Cerumuk isolasi, Bu. Muné linggah kalangané nu masih bek uli di jeroné ngebalih mudah. Penonton VVIP. Iya, tutur tembok. Nah, artinya semangat aja, Onyo. Yang penting hari ini kita berbahagia. Hari ini kita tetap menjaga eksistensi budaya kita. Sing idang ke PKB mabalih calonarang, kangguang di pura di kiri bang mabalih calonarang, yang penting tetap konsistensi kita menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Mun alu-aluan hidupé, jani tuh ruwet-ruwet. Hidup kebangun tuh pintu. Menegak, negak, menegak, menegak. Kenyel negak. Ngam jujuk sengken. Kenyel jujuk, sila kangguang. Sing itu bubuk. Ngoyo, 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 ngoyo. Iraga pun nagih mati sing mati. Ugan Covid pun das mati. Rauh Sang Suratma pun, sengap, sengap. Adi ci dini di rumah sakit, ngap. Kata Sang Suratma. Yang gelem, Ratu. Nah, nah, mai, mai, ayo berangkat menék lembu airline. Demikian berangkat menék lembu airline. Stop, anu, stop. Timpal ci bén dua dija. Harus bareng-bareng ke swarga. Dia sudah Thomas komitmen bersama, tetap eksis bersama satu grup, apapun yang terjadi. Kita tetap itu, nanti jangan ikut. Bareng-bareng ngelawak, bareng-bareng ngelawak. Mangku bareng-bareng yang jadi mangku. Makanya luung di balé orang CM gitu, beda celek ontong emas dan celek kantong mangku dari. Kali hidup aja pikir-pikir. Zaman jani raga nagih, nagih jeg betara né nguper. Nagih ngorang, ané nagih sing mapilih, wiréh di kenané pamrih. Ané campak ketepak ngayah, bani nolak pasti kal bengah. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala ngupingin betara. Apa sujati kealih ngenah dadi sopir kapal. Oh. Swastiastu, Jero Bendésa, gini, gini. Rahayu, rahayu. Yang penting rahayu tuh. Cok ibi calonarang, ipuan calonarang, full calonarang mangkin di akhir pesta pora. Nggih, bénjangé libur pisan nggih. Bénjang calonarang libur pisan, tiang calonarang tiosan mamargi tetep. Kalau dadong tiang yén dadong tiang idup mangkin mokoh dadong. Mati, ya Covid. Gara-gara sing maan ngamah bangké mata. Puasa ngeliak. Pijaman-pijan ngeliak, dadong nanging ngeliak, virtual uling jumah ngeliak. Angkat kaki kiri, dengkleng, redet kanan, selet layak, lalalala. Virtual guminé gitu ngajakin tuh. Iraga ka pura sing dadi pidan tuh. Ini kéngkén kadén nasibé ja Covid ilang sing karuan kija kadén lakuné tuh. Makanya jani iraga pang tetep eksis kéngkén carané, tetep iraga pageh pang sing ka calonarang nganggon kesempatan untuk berduaan, tetapi tetap menjaga eksistensi kesakralan daripada proses. Nah, kadang-kadang niki sai kejadian ampun niki magelut di belakang mobil calonarang, limané ngeréh nih. Ada di panggung ngeréh, di tengah ngerépé gitu. Ini nih nyehin, napi mawinan titiang purun matur kénten, pang ten cemer yadnyan semeton titiang ngiring beng, sangkaning iraga nénten pageh dateng sedina tekén uger-uger. Nang ngelingan niki. Yén sing kéto nya répot urusané. Di semeton sareng sami sampun YouTuber sampun menyiarkan sareng sami niki bagaimana ben tetep eksis iraga sareng sami. Semeton titiang iriki ring beng sampun tetep eksis pageh ngamong sesana, pang tetep iraga nyidang ngibur semeton sareng sami. Di balik ritual tetap ada eksistensi yang harus kita pertahankan dan kita bangun dan jaga dengan baik. Niki angan jaga sareng sami. Nak kéweh nyatuang gumi jani dong. Boleh bersubuh tekuling sétra mirap nih. Di Bali kan ada soléh bangké melaib. Oh, di Bali kan. Mau saja di Bali tuh biasa bangké melaib, bangké jalan-jalan, bangké muter-muter. Penikmat bangké khusus, penikmat watangan, penikmat rangda khusus, penikmat polres khusus, penikmat tunangan khusus. Tetap ada tuh. Jadi aja nama cengeng tompel. Cuk, sedang ngigel uli, cuk, bakar. Bel. Bel. Mangku. Ija keselak kalir bunguté ngorang kupel didong bener kupel. Ring segegong sanggar kéten kayu tan maprada, terus ngemel. Oh, bodoh, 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 gede, gede. Nengo, nengo aja Bayu. Hebat. Luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh dua ini. Ini mara luar biasa. Saking Sanggar Merkuri. Ah, ini sami. Liu, dia nanya lagi. Liu ané Kapten Oleng, Kapten. Liu. Dia mah nombel, Liu. Yén maan kanti nyedot bol mangku anyar. Eh, ibu cicing, boy. Berikan, nak. Sira sané uning, ané luh, ané sih, ané ranjalung, liarang ilmu pangliaran. Mulih. Dimulih orang iki. Amah jam udah. Jam, manis sih kita ngigel. Hebat, luar biasa. Dija ci ngalih pertunjukan kéné. Hanya di Bang mampu membuat pertunjukan yang luar biasa. Bayangkan penonton hebat, berkelas ekonomi, kelas B, kelas eksekutif, kelas lat, kelas tingkat. Kelas ekonomi. Ekonomi betul lagi. Pip, itu dua. Eksekutif. Betul. Tingkat. Tingkat. Kelas selat, selat tembok. Dija ci ngalih. Ngoyong di jeroné pang maan, mabalih pang maan. Hai. Ih, kamu kok rame rumahnya? Kalau sepi kasih tahu ya. Ada sepi kok delon. Dah, dia tukang sound sing lagaé. Dok itu ah, eho dah ada. Nuang eho. Nuang. Cina mana eho? Apa? Halo, halo, halo. Tahu ya, halo. Buat tangan mata. Ah, ah, ah. Sané wénten iriki ring Bang. Bang, bang, bang. Bénjang sampunang mawali. Li, li, ah, cicing. Li ada orang lain. Ngiring nampak-nampak. Bang, bang. Jangan capek-capek. Pe, pe, ah! Mulut ini tidak boleh menyebutkan itu. Oh, bisa ngomong soal. Hei, dek. Perang pada mangku Gianyar ya mangku Tabanan. Emangnya ada kontes mangku nih. Tali maskernya buka malu teman-teman. Sing tali masker jenggot tuh ya. Mangkal ini dah luar biasa, gumi bang gitu, gumi bang. Wah. Kudang. Betara banyak di sini. Ribu. Dewa. Soro dewa, liu. Dewa, liu. Dewa. Dewa kéné. Dewa Keto. Dewa Aji. Dewa Kaki. Apa? Ibu ini kedek sing dadi gigi, san. Betul, prit, prit, prit. Kayang prit, prit, prit ini pedek. Di sana demen, bona lolo, kalau hargai seorang wanita, ketika dia tertawa, maka dunia ini akan bahagia. Itulah wanita. Hargailah seorang wanita kalau ingin mendapatkan penghargaannya. Maksudnya enggak? Hargai dia kalau ingin mendapatkan penghargaan. Yang benar ben menghargai, kamu memang cantik ya, gitu. Kayaknya dia, ah, beli bisa aja. Udah bungut sih kamu menjadi, kamu bisa saja. Jelas sih, Ciro, dan sayang ya kurang gitu. Wih, maksudnya kan? Ci, den sayang ya kurang, eh? Cang kayang jani sayang ya kurang, cang sayang kurang pisaga sayang, unyu sayang. Tapi kurang pisaga sayang aja dia. Mencintailah wanita itu dengan seutuhnya. Lu kurang raga ke unyu. Ini cang yang kurang kan terus mencintai dengan seutuhnya. Utuh. Tetap seutuhnya juga. Sing mencintai utuhnya itu. Bungut ya kalau lajeng luar biasa. Suksma niki semeton sareng sami sané sampun rauh niki ring acara pementasan Calonarang niki di Pura Gunung Jimbar. Wayah pura. Wayah katos. Kok cicing dulu. Ini sajan tuh. Pura wayah di orang tiga cing kali pura kéné. Angkal beseng di Gunung Jimbar. Kenapa beseng di Gunung Jimbar? Apa beseng? Gunung, gunung tinggi Jimbar linggah. Gunung linggah. Gunung. Gunung jukit tuh tumpang ya tadi. Oh, tawang gunung tuh memang Jimbar. Dija-dija cing kali Gunung Jimbar, jeneng milik bukit. Jeneng milik. Oh. Cenik bidik tumpang. Tumpang. Ané paling cenik ada. Apa? Uncung kain buyung gitu. Awak cing. Orang ini cing dia nepuk kain buyung. Sida nepuk cing. Baik ya. Ini tepuk aja deh. Apa tuh? Kadengan. Tadi kan buyung. Tai lalat. Ini tepuk sini. Tepuk. Tuh tompel ada. Nah, jit tompel tuh pipi. Angkala. Makanya nak tompel tuh dijit, sehingga di pipi. Iya, tompel di jauh dah nih. Kadang ini gedé disebut tompel. Ini tompel nih. Oh, semakin gedé. Oh, boleh, boleh. Daripada ci itu jeneng ci sengap lo. Jeneng ci ki sengap, pelaksanaan ci. Lagian masih dini kéné nak tepi ketinggalan ci baru. Penyanggra luar biasa mereka dini ada ci nggak motor niki Pak, ada ci timur aduh kita Sing ada nggak motor gandeng. Bener. Ya ada nggak motor, jangan nggak motor ada di paling ada. Ya, mungkin yang jago, jago. Ini bisa oleh, oleh, gitu, gitu. Cara bani kan sih. Kan gitu, rame kan ada mana? Bapak di dia nih gede. Jadi beli liu negara. Kalau gitu, ada penyangran ini mereka ini ci bawa wedang, bawa teh. Dekat ini masih kotak, masih beguling. Cuma ci sing paling angkat begerang, Bang Ji. Gitu penyangran ini, Bang Haji. Ini dini pusat nih, guling dini, Pandé Sogi. Pandé Sogi. Nyir. Pandé Egi. Pandé Egi. Kemo cek itu sukses. Itu makan beguling, itu hulukan. Iya. Biar ujung. Oh. Hulukan. Di Makal dingin air terjun, air terjun waterfall ada nih. Nuhun ya, gua bahasa Inggris nah. Di sini. Lagian bakal Gianyar daerah pariwisata, lagian gua bahasa Inggris main. Wah. Apa? Apa main? Bahasa Inggris gua biasa udah. Apa? Main Bang, bahasa Inggris gimana? What's your name? My name is Ompel. Where you from? Oh, I from Batuyang. Why? And you where you from? I'm from Juma. Jit Ama nih. Yes, Juma is not Jit Ama. Juma is sing tim si komunikasi ya. Wih. Inggih. Cang pidan kok biasa ngobrol ya kamu. Masa? Ini pidan cang kan mulai di pariwisata tapi udah tukang-tukang ngomong minuman gitu. Kemudian? Biasa ngomong minuman. "Mister, mister, this is your drink." "Yes," kata. Aduh. "Okay, thank you, thank you." "Mister, finish drinking, botolnya come back." "Yes," kata. Maksudnya yes. Suruh minum, uliang botolnya nah. Bahasa Cina. Ikan tamu udah pergi gitu. Halo, gitu, di jalan. Hah? Halo, gitu. Aneh, gini duduk. Ini jelema, ya. Aduh, jelema teh cara selat teh nyelekak. Eh, kan komen pragat, makanya cing ini udah pesu. Sing ada sing pesu. Kayaknya ada skor runi ya. Apa? Skor runi. Skor runi. Skor runi ya. Inggih. Mana gitu? Dini lah pun. Hah? Mana gitu? Dini lah. Bener sih tujuan si main itu dia. Aneh gitu. Kenapa betul dia orang juga mau? Benar, Mas Ajan. Si benawang berita. Kecelakaan di Pacung, satu orang tewas. Aduh. Ingat cerita. Ané busan ingat cerita. Ingat, ingat. Di uling jamur lebih. Ingat. Air di pantai lebih, gua pakeh. Jumah jado kéné ya. Begitu. Bingkuané sugih langsung ya. Cocok. Wih, pegenep ya ke panak nih. Apa? Wadah lembu. Jumah cang ada kéné. Ingat. Ajak jalan-jalan ke luar negeri. Bisa bilang. Ini berangkat. Iya. Ciko. Bencok dong. Ciko Maria. Jumah cangé. Sing ada kéné. Bener kéné ya? Biasa-biasa kan. Bener kan masalah nih kan? Enggak terus salah udah. Aja aja udah aja ya sing dah ini pedang pada ibu gitu. Sing aku kok pada iki jadi pesen. Sing usaha orang itu di ngaca. Iya. Mana babi guling? Mana babi guling? Pada iki. Bener nasi kotak cuma babi guling gimana barang? Aja. Iya. Iya, saja. Di sini nah, gini. Cik yo. Boleh nasi kotak, eh? Nyap, dar. Oh, nah, nah. Lu gitu jam lu kali nah. Ci ngenah iki ci sing manah apa ci? Apa, ci sing ngenah? Beda nang penyanggra. Beda nang penyanggra. Daerah Badung, Badung, Badung. Be tutup, Pak. Be tutup, Pak. Ini be siap apa ada be guling, Pak. Pak. Cuma aja mau be gerak. Bangun, Pak, be gerak. Kayaknya ngigel cuma cang nah. Koi kalau Bang cang. Apa? Koi. Koi itu apa? Koi. Si seneng koi iki. Apa? Koi iki kalian kan ngepres dalam tuh badan koi. Itu koin tuh. Jelema sok iki. Itu deh. Eh, ci ngenah ci pesu. Lu lapis banget. Lah, lah, hati mesti mbok pis, Ci. Duduk, duduk. Terima kasih. Ya, apa, Bang? Nyén ané ngaba totoné milu mati. Oh. Ini, ini. Ajan ci, lemah-lemah ci, timpal, timpal pesu, Pak, ci. Sing yuk pesu lajin apa? Daerah Bang Seniman lu Déwa Melogir. Déwa Aji. Déwa Aji Melogir. Déwa Aji. Melogir. Melogir. Ya. Déwa Aji Togog Ligir. Disingkat Déwa Togir. Sitawang ci. Oke. Ada apa, parabida, Déwa Aji Mahadaya. Kucur kolam renang, kucur kolam renang di Ubung tuh Mahadaya. Sing, Mahadaya. Nyén, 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 parab. Nyén. Cang. Oh, berarti parab dagang nyén. Sing, yang sebenarnya. Bungut tiga lem. Nah, nah, nah. Ci bo gaé né gamel lagi penabuh. Oh. Penabuh pelatihan mempersiapkan ci. Ngalah ci dija ci ngalih penabuh tukang kendang sombong kan. Nang ngeding nganggo tengawan tengebot nganggo. Ganti. Bin wak, bin jero. Lah kéngkén ja seger. Mah. Ini kalau. Iya. Rame gini nih. Dingeh ci munyiné. Badung sing ngelah mangku, Tabanan Gianyar sing ngelah mangku. Mangku makacang di Badung, sing lengah, sing orang, sing ada mangku. Woi, ada. Tadi jangan dua ji. Tuh, boleh. Ini ada. Tuh. Ada berarti Senin ke Badung. Nawang Gianyar aja kapan ini? Kemudian ke Badung, mangku makacang. Maksudnya ci udah di mangku. Siapa di mangku? Labuh mangkuné. Oh, siapa di mangku? Mangku apa? Mangku bulaan. Mangku bulaan, ngurus bulaan. Rumah, jadi. Masa? Iya. Serius? Oh. Engkén yang ngantep, engkén ngantep besok. Oh, bener ngene. Nah, kalau aku bilang, bisa sih orang-orang gitu kan. Engkén. Kene, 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 kene. Oh. Langsung kok medal, kayaknya. Ini engkén. Langsung bulaan ya. Oh iya, bulané. Ini gitu kan. Buat bulané, buat. Nah, agak lugrek. Bulaan apa lugrek? Bulan jangan. Oh, sudah masuk, oh, masuk. Itu lah. Oh, harus sudah. Masih ngerti. Ini ngajak bias ini nih. Bias, bijau dong. Bijau. Busan ada gitu acara. Coba bahasa di bijau. Saya nawang bijau. Apalagi dalang terkenal di kuliah dulu tuh. Wayang, wayang bijau dah, Bijau, wijau. Nah, nah, nah. Gending, gending. Yang nunas ring segegong. Sancita Karma. Apa sangat Sancita Karma Pala nak ada sekarang gong. Tapi ada sekarang gong. Gurnita Santia. Oh, Gurnita Santia. Gur artinya gur gong. Gir. Gir artinya gur. Yén gong ané to gedé gur, yén to gir. Gerakan. Togur, togur. Gurnita, Gurnita. Gurnita Sancita Karma Pala. Gurnita. Hah? Santi. Nah, nah. Gurnita Santi. Nah, nah, nah. Santi yo. Santi, santu. Damai yo. Bagia. Cik ijo, Ben. Gua kasih ketak sedikit. Ci orang ngigel, gén. Nah, masih gampang. Ngigel, ngigel. Nah, nah, nah. Ini, Cik. Nah, plak, plak, nah, plak, plak, nah. Gua sing bisa ngigel barong, ngilem, wong, ya. Nah, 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 plak, plak. Cai iko nih. Ya, iko apa di samping? Iko mau dulu, dah. Ini jadi ciko, dia. Dori. Ini sekat barong. Macam cici kowe. Ya, ya, ini kowe. Ini kowe gini. Sing iko nih. Apa? Buntut. Iya, mau ke apa lah di bungut mau balik. Kesembangan kene. Tinggal karaoke nih. Sing, balik. Iko. Iko sengam lah cara kakul di sana. Makanya balik, iko, tadi makan, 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 makan. Ini makan, makan, makan. Yo, iya. Iko. Sing. Eh, bodoh. Sing ngambel nih. Ngambel. Pak De, Pak Du, Pak De, Pak Du De, Du De. Bong, bong, Pak Du De, Du. Ada. Cuma ada penabuh kéné, ada band buané. Asik. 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 Abang goyang. Abang goyang, abang goyang. Asik, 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 asik. Jalan macet, ajak liu. Sini, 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 sini. Oh, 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 oh. Jalan goyang, jalan goyang. Dagang uyah. Dagang uyah. Apa? Gini, Mas. Jaran guyang. Oh, gitu. Jadi, orang ini gitu. Iya. Jauh Jaran guyang itu orang gitu. Apa? Salah satu paling ada pengliakan. Oh, makanya hati-hati mungkin gitu ya calon arang. Kan bisa tepuk kuntilanak. Jumat, ya lewat sih, Ben, di daerah gitu, di daerah Semua Baung gitu kan. Iya, apa tuh? Liak kéné kasmaran. Iya, aduh, aduh. Dia gini. Iya, iya. Iya, nyepit. Iya, gitu. Tuh, lihat ini. Iya, horny. Yang gini. Tuh, lihat ini. Minum air. Itu liak minum air. Makanya dia ngawak-ngawak sih ngomong liak. Nyén kadang ci liak di gumi. Liu udah ngomong liak, kau ini paling jahat sih. Nyén orang kita. Nyén orang manusia sih. Apa tuh? Nih. Ya, ada apa? Siapa uyut ih? Cuma apa tuh? Cak ngomong liak. Iya, orang sih. Makanya liak sing ada jahat. Sing ada jahat. Iya, orang sih. Iya. Apa itu? Nih, nih, nih sebenarnya. Apa tuh? Apa? Siapa tuh mikir nih? Nih, dia sebenarnya. Benar apa omong si apa? Apa? Orang jam 1. Benar apa omong kan? Iya tuh. Nih, jahat. Nih jahat liak tuh. Nih. Menurut cie, jahat liak apa liak jahat? Ini kena lemau nih. Sini kan. Sing orang liak itu. Sing ada liak jahat. Liak sing jahat. Liak ada patuh cara dio. Gitu. Yang dio ada kengken. Yang benar aja ning abo, benar tadi ning dio tadi yang on meguna. Meguna. Yang pelih abo kene ning abo dio, benyah tadi dio. Oh gitu. Makanya liak tuh patuh kita nyén ané yang madan liak konyang manusia bisa ngeliak. Kéwala aksarané sing dawak. Oh, rikalané melajah ané madan pengliak yang pelih pada kamu pengliakan. Nah. Nyén ané pelih dadi. Ada ané madan desti. Desti. Yang disebut desti. Bedané manusia melajah pengliakan. Ngelah ya tiga hal. Apa tuh? Dendam, amarah, Rasa iri hati dadi madan Desti. Desti rasa. Di Jakarta ada bintang film ya, Desti Ratnasari. Nah, Desi itu mojok. Saya mojok artis. Bener, Desi Ratnasari dawa aja tuh. Desti, artinya Desti. Apa? Desti itu udah kalau manusia itu tempat tujuan wisata, makanya disebut dengan destinasi wisata. Air terjun salah satunya adalah destinasi, artinya ke desti mana sih? Hah? Berarti Desti dasarnya. Desti orang kita. Mak, kalau kau iri hati, iri hati, dengki, dengki, apa macam? Amarah. Desti awalnya adalah dusta. Dusta. Dusta, bobok. Bobok. Nah, kalau lanjut, jadi yén mula seken ci ngayah, duang tiban ci sing manunang, tiban ci ngunang, yén mula ci wanén, ngunang, oi. Lek ati, lek kondong mas sing bani ngunang, nang. Hah? Inggih. Ida dané para semeton titiang sareng sami. Nggih, aduh. Tunas lugra sedereng titiang ngaturang pangundangan rahina mangkin menawi wénten suryan titiang. Amah! Sing kanti si jeguk-jeguk ngundang amah, cang jeg ngundangang aja. Memang. Kok cantik sekali dia. Ya, ya Allah. Ya, Bu, cang undang deh. Om Sum Suah, Om Sum Suah. Om waktu sudah masuk. Semeton titiang sareng sami. Sané wénten ring sejebak Kuang. Gianyar. Tapi Kuang, cu, aja, Bang. Kuang lo orang. Uling Kuang. Uling Ketewel. Oh, liak-liak posisi, mana sakti-sakti liak di tengah-tengah agak terbunyi dia. Tadi sumaka nyanyi. Siah. Coba aja ci ngorta jadi bung ci ngundang. Ci mula daya ci. Liak. Yén ada mirip ruwek melajah ngeliak mulah guru ngelah kepala sekolah. Ingetang. Nu suasana libur. Nanti mulai semester depan, silakan. Sekarang jangan. Karena ini sudah ada mangku anyar. Bol mangku anyar lebih harum daripada. Sing cang orang. Cing, nah, iban, ini orang, dia cing mengait-kaitkan anak lain. Tidak mengkaitkan dengan siapapun. Karena saya bukan tukang kait. Yén ada mirip semeton titiang sareng sami wikan ngwikanin sajeroning Desti Tluh Aneranggana. Pangeliakan tumpang 11, tumpang pitu, tumpang 21. Dadi ané madan Cicamrura. Dadi ané madan Cicamrura. Lain gampil, lo. Yang gua gini, lain gua sebelum juga. Beli apa aja perlu? Kerjaan tadi ni. Bisa melajah dija muruk. Ngomong muruk. Demi. Nyén guruné. Dija maan sabuk, apa merek sabuké? Levi's. Montoké. Iya. Iya. Apa yang demikian? Apa? Oh. Dagang uyah. Ini dagang uyah, jaran goyang. Goyang, apa dagang uyah? Kadi jumah titiang aturan ayah. Nih, Bandung kan. Di ring Gunung Jimar, kelestarian semua. Lungsur galah ring Ida Betara, duaning nyaman titiang makemenon manahipun panten kono ngundang liak. Hah? Bangke sapunika. Boye titiang jumah. Dagang uyah. Dagang uyah. Ngundang ini mesti gedeng. Kula manawi dagang uyah, kan. Karena uyah itu salah satu kadang-kadang tempur Desti Pantawangi. Makanya mana ada uyah, ya, uyah, ada bisa uyah, uyah, uyah yang 2 kilo, nampal rasanya. Lagi. Yo, aduh, sulur gitu. Nah, sejebakan jaga. Udah deh. Bang. Bang, iki, nih. Sowan kangin, sowan kau. Sowan kangin, sowan kau. Kebon jeruk. Kebon jeruk. Tadi kebon jeruk. Itu ada kebon jeruk. Kebon sirih. Bukan Sumago, Leleng. Kebon jeruk. Kebon sirih. Kebon sirih. Apa? Pabian pasih. Sané sira ngawikanan anak lo seksi sing macelana. Eh, icing, boy. Anak lo, anak si, anak ranjana. Anak lo, anak seksi sing macelana. Sing. Anak lo, anak si. Anak lo sing macelana. Orin ya mai cang susah. Oh, ane lo, ane seksi sama celana. Ai, jaran dong. Oh, balik. Ane sih dong. Hah? Dong. Lemo getap. Gianyar ya. Oke. Ratu Ida Dané sareng sami. Om, satu, satu, satu. Om. Oh, ngajar cit. Bisa dol bol cina. Hati-hati. Makanya ngeraosin dah. Angkala cara jani ci penawang kéngkén unduk gumi. Tadi satuan cikin blur-blur, wah sing nawang sesudah. Apa ngawéné cang orin ci ngundang liak? Jengah bayun cang mapan ini di Kalidasa telah mati nyamoy. Bodinga ci beritané. Nggih. Né ngematiang tuh. Nggih. Nyén kadén. Cang matakon bodinga. Makana orin cang ci tuh ngawag-ngawag. Yén kéné madan gumi di Kalidasa, kerupuk, nyamuk, pan kepepekan, ada madan mati, semut sedulur, kéngkén neraka ci. Jadi kéné, alih ning liak nih. Oke, Pak. Yang kanti bakat dia matiang. Awak ci ngomong alih, kadén ci aluh alih nang liak. Nah, kalau takon-takon aja. Jadi lah kan, masih selak kita tuh. Hah? Hah? Nih, nih, engké. Apa ngerodok?